Wangam. Wangam. Praise the Lord. Sobke Jisu Krista morom salam janai di ase. Upai nai family members, viewers khan, apna khan bi jani kena ase, aji laga video bi ami khan ekjun ekjun ke modot kura laga, modot kuribole laga video banai ase koina jani ase. Hoile bi aji laga video tu hoile bishi alag ekta ase. Etu karne morom kuri kena apna khan video ek clip ek bar sai sabi na. Etu piche aru moikhan log kuribo. Moi koi dibo etu, moi la bhai Ason Kongkoi etu nohoi hoile bi tai kotha kuribo napara karne moi koi dibo. Tai toh morung laga ena he kobo toh chuku pata katibole jai ase. Ena jai na toh girise, ghas para giri na hospital te bi osor te toh moikhan para hisab te ma tai juni ase, tai la kokai khan bi aro nai, aro moi toh eki khandan manu. Ena tai ma tai jun moi khan bi modot kuri na toh ena toh loi jai saise. Town ti tak ena loi jai na toh bhal hobo koina bishi din hoi jaise. Aro bhal nohoi na aro bimar hoi na aro uthibo napare aro loi jabole takat nai koina bishi din buhise. Ena boha karne ena mata karne apna khan ena pongja karne ekdam khushi paise. Moi khan bi ena dukh ta ase. Apna khan pray kura te ena modot kuri dibi koina etu bhai laga naam te moi ena koi dise. So guys, itya age te boha dada toh tai la cousin brother ekta ase. Itya ama toh tai la asol ama toh etu ase. Hoile bi apni khan opor te olop highlight kuri di ase. Moi translate kuribo. Bosti te thaka ama baba khan toh Nagamese te iman fluent nathakibo, Nagamese pra kobole naparibo. Apni ama ke kotha kurile time dibo. Huna ni nanga shaku nyim tai jong bu, hada ni nanga shaku ban bang jeng bole toi toi dai bai bak rao. Ko atha chi ma tai jong lang bu, ida nao ma. Ako pa nanga ko mang song le zi bai bak rao. Ako atha chi pai ma nam sem nu ma, nu wa ka zam tai la kang sem nu wa. Ko ko khi ya pai ko le sa, ko khi ya pai ko le hwa ling ling bu. Ako chi le kak ko ma ku mai she le tu tai mok thang lang bu. Ida nao. Ida kak le le ku wa. He ngam de jua ko ki ning sa ki ngun lam lam ba bai lang ku. Ma le sanga chang put ju a bai lang ku. Le ko li chit suak ku e. Ani da ma hanam ha le nyak le a pai li tam ku. Zai bu khanang nu sa yo ko men nang sam le ko pha li la le. Hanam bi bi hai bu de mo mai ku e. Ida ka da. Thank you. Thank you so much. So, little bit emotion, like, kotha kurile pura fluent te nathaka jaga te, like, takhan fully imagine kuribo pari ase, nichu la condition bhabna kurise koile. Ama para koa moi ena translate kuri di ase, like, tai la didi duita thaka asile, hoile bi etu tu niyam ekta nisna maiki khan tu sati hoina alag alag jaga te eneka uri jai. So, takhan bi sati hoina some years tu jai jaise. Aro tai khan hi dangor nohoa time te baba para etu dunia chari kena jaise, etu time te tai khan toh enia rakhi dise. Enia rakha time te tai hi thakise aro ama responsibilities family te koise koile. Tai la bhai khan la opor te tai kotha kore. Society la kam tai kore. Hajira te tai jai kena dusra jaga te jai kena kamai kena ani na ghor karne bi eneka kam kurina aha thakisile. Aji eneka hua toh bishi mon dukh season te ahise. Aro apni khan sob manu etia kiman sai ase, apni khan prayer la madad aro apni khan la support bishi lagi ase koina apni khan ke etu request kura, moikhan la kotha para koa aro apni khan opor te etu janai di ase. Ami khan video te bhabla dikhi loise. Tai laga cousin ase koina brother para bi kotha kurise, and then tai laga ama para bi kotha kurise. Moi bishi explanation dibole eku nai, aro ami khan bhal para huni loise. Kinika jokhom paise aro ki ase koina, aro brother Tinglim, tai Dimapur para etu video banabole karne Mon te ja laga ase. Moi etu huni kena bishi khushi bi paise. Bosti manu khan para tai ke ki ki hoile bi takhan bishi dukh ase koina, enika ek mohina age para request kuri thaka laga ase koina, tai enika ahi kena moi ke bi share kurise, tai ekla para naparibo nisna ase, etu karne moikhan olop olop hoile bi nichu pare hisab te enika modot mangibo de koa karne, acha koina moi enika koa karne tai video clip khan banai dise, etu karne jani ase, iman dur te enika video ekta banabole bera toh hoile bishi nichu laga poisa khan, nichu laga time bishi phelai de, etu karne viewers khan morom kurina etu manu iman tak manu dukh ke modot dibole karne enika bera homoi te manu laga modot aha nai koile mon chutu ekta hoi jai, etu karne narukhi kena apni khan opor te bi niju kiman pare enika modot kuri dile bishi bhal hobo naki koi kena aji laga video bi enika modot mangi ase. Brother Tinglem tai laga video te, tai laga YouTube te kuntu account number di kena ase, GPay khan same etu hi di kena ase. Moi laga te na alag alag nohoi, etu karne confusion nakhabi. Kiman dise tate hi jabo la ase etu account te, etu karne apni khan opor te etu dekhai di ase. So bura buri hoi jaise koile toh alag kotha ase, bimar manu toh hoile bi tai jawan ase na, etia bi according to the Bible, Bible laga hisab te toh etia bi umor bishi thakibole laga homoi ase na, kam thik kuribole laga homoi ase, hoile bi koa nishina ama tai juni buhi ase koise, to tai laga baba bi muri jaise koina bishi enika dukh te, ghor laga halat sabi, takhan laga halat sai sabi na kinika te thakibo, etu karne apni khan opor te aji laga video laga major te aji laga video bi sabse dukh laga etu video ekta hua karne moi bi enika hali di ase de koina apni khan opor te etu dukh loi kena ahi ase. Koa nishina etu ekta koi dibole mon ase, bishi manu alsi bi lagi thakibo, hodai enika charity khan mangi thake YouTube sob te, hoile bi moi ekta etu moi la mon te aha kobole mon ja toh, ajikali moikhan through YouTube pra charity khan, donation khan bishi moikhan mangi thake, ahi thake. Hoile bi ki jane, aha laga homoi te enika moikhan donation aru charity khan khulibole napara laga media te etu laga homoi bi ahibo bi pare na. Etu nishina ki jane, kali bosor YouTube pra nohole enika media pra modot mangibole charity donation khan napara laga homoi bi ahi jabo na. Etu time te moikhan kinika modot nakura hoi jabo. Etu karne ajikali olop hoile bi opportunity bhal enika pa time te dur te thakile bi 10 taka, 20 taka hoile bi Isor laga kam dangor kuribole paria toh enika homoi te kuribo naki koine moi ena bhabna kuri ase. Etu karne apni khan opor te etu bi koi di ase. So thank you. Kiman manu modot kuribo aru modot kuribole ase, etu khan opor te sob Isor para bless kuribo. Koa nishina kiman manu modot kurise, sob ke Isor asis kuribi de koina etu koi di ase. Thank you and God bless you. Bye bye.